Ni de kema sar ke. Karbi Anglong ni kali ni lani tumsi ni sampai Langkayan ahokpet ke lahelo. Bedak las las school lo kan dei la. Amutpi abangke nelitum ladak kevang pen ke ning duk talo lapen kamanghu talo. Te Karbi Anglong abang la-an kethe, la-an kangjang Karbi Anglong abang non abangke nangjutkok ason si theklong, lakai ta hangbom lama lapu. Langkaijan ahin abang nelitum abangke nanghumri ave lang, te dak Langkaijan arat dak la rong kep krepho arat atum chingrumlo, laso arat atum si jasemet pet dak la longle phelang bang nangkepet, bang nangcherai, bang nangkethi, bang nangkelangrem, lahai aphuthak apot birta nangpisi nelitum dak nangkahumri aphan vanglo. Lasi amutpi ladak abang longlanglo. Non nelitum ladak konat ma kedo ke la non nelitum aphi abang lake school dolo, ladak abang aphrang abangke ningkan thomkep, ningkan ingkoi thomkep aphrang ke ladak abangke Karbi Anglong Autonomous Council pen nangpatir bibon si labangke Sarke-et B Arong LP School ladak. Ta non abangke ladak pen Karbi Anglong ladak nangkeparlo, ladak pen kilometer kep bak ke ha Karbi Anglong si nanglut choklo ladak abang. Non dak pen kilometer kep bak ha Karbi Anglong nanglut choklo, la kilometer kep angbong an abangke ladak abangke keche ke BSO atum si angkangpi abangke bang si longle nangcherai thiplo, bang si nangdo thiplo. Lasi laso abirta kelong si nangkahumri aphan lasi jasemet pet ladak kevang non abangke ning keduk katherak lapen ning kejangje. Pini council kachari atum, pini council anghoi kangni atum, longle phelang keraiji, khei keraiji, ekhei keraiji pu kacheparokap pen pini council anghoi kangni atum pini ladak abang non anta laso demarcation abang alangtum pa-fix thekthe pen, pathir thekthe pen, bang keche ke BSO angkangpi nangpecherai thip achiri pharo pharo longle bang katiki labang, kopusi laso abang kapaklem longde lapen pini arni anta Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum ta anjong si chehar jak thekthelang pulo tangte, alanglitum netum asonthot Team Karbi Anglong kimi ke athir thelo avelo pu laso kachejongbom kachipubom hala abangke netum karju abang si hala abangke konane ke arju ai asonsi manthurong non abangke. Amutpi abangke non dak pen langnang pulo tovar arvi ar-e abangke ladak Karbi Anglong arat atum ta ladak nanghumri tame non langnang pulo tangte lapu Langkaijan, lapu Hojai district ta lo, pu langnang pulote hala pu la Taradubi ta lo, pu langnang pulote ha Boithalangso ta lo, pu ha angkangpi ilitum a border area along an abangke nahok ta lapusi chiri kilometer kep krepho ingkoi thomkep an ke lapusi nanglut-et saiselo. Non jongsi langnang pulote 10,334 square kilometer laso longle tang non ke ave thudetlo ma pu athengno non la an nangkelut ke. Jirikindeng non ke Jirikindeng an nangle tanglo. Non hadak si bang Chomang atum bang ladak bang kilik nangchepate aphan ladak bang campaign nangklem cheng tanglo. Vothatlangso nanglut tanglo. Non pu Langkaijan dak lang ladak ta kilometer kep sose ke Karbi Anglong arlo parlo si laso abang adai komatlo. Komatlo kechokche ke lasi, laso abangke Karbi Anglong Autonomous Council tongsokot pen alanglitum ahin pen laso abangke paklar serak oi, laso demarcation lapen long ko-an si dak aron re pen kedo ketheklong la Karbi Anglong along si nangkelut hala dak abang ta hem amukha abangke ladak abang tharle serak nangpo. Te nelitum ke ahok tema longle phelang aphan si kachesong pusitame lake la PGR lapen VGR aphan le kachesong vong le PGR VGR kachesong vong aphan le kachesong angkangpi Karbi Anglong atok ano longle phelang kesung do-an aphan si kachesong si lasi Karbi Anglong arat atok ano havar ingkoi ra throk arat ta thurpak si chesonglo Karbi Anglong isi atomon nangjaplo si. Non laso apor jasemet ba ladak Langkaijan ahin abang ta nangklem hem katharli abang ta sap nangchengpo ingtonkok. Nangklempo sangkok, nangklempo paplengple, nangklempo pachunche. Lasi halaso abang jasemet pet abang kopi apotsi la-an kapangkre, kopi apotsi la-an kekhanglo. Lasi halaso abangke alanglitum ahin pen ladak Langkaijan ahin pen name, arat ahin laso abangke ning kangsamse si chepaklanglo, nelitum do-an amen ning kangsamse si chepaklanglo. Lasi laso abangke Karbi Anglong Autonomous Council pen tongsokot pen ladak abangke hem tame nangpatong serak nangpo lapen dak demarcation abang dak nangpaklang nangklem serak nangpo. Non abangke Karbi atum ke non abangke aphi ke katlo. Non abangke kat nangkoklo. Kai konatsi kedover ma, konatsi kethak ma, haladak pen cheterek nangkoklo, hadak pen kat nangkoklo. Apotsi Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum tame laso abangke parsik nangpo lapen jasemet pet dak tebok tere arat atum do-an ta Karbi Anglong arat atum do-an ta laso abang cherok tok si kedo nangpo. Lapen anpar tame dak Langkaijan arat pen si kacheparai pen kachesik pon abangke dak tebok terai ko-ansi lease kipi ma, bondhok paikas ko-ansi kipi ma, lahai kadokave abangke rat atum ahin pen labangke non masi labangke alangtum ingchapponpo lapen laso abang ka-revoke ji aphan ma ka-cancel ponji aphan lapen ladak abang isi kangsai kedeng ponji abang la rat aphan rat ahin pen labangke isi kacherok tok abang alangtum kachingki than pado ponji lapen halaso alamrai abang dengponlo si tame laso pen anpar amutpi abangke Karbi Anglong Autonomous Council atum abangke patir pi serak oi. Klem tangtang pon serak noi, halaso ateng kali pore rat abangke lapusi aning kipung aning kekang abang lapusi adang theponbompo, hala abang lo jasemet pen abangke. Accha, Karbi Anglong arat homosti ingkoi ra throk laso angbong arat atum sitame aphong aphong la adui ahoi alam ke chedanbomlo. Lapen ke non hejon nangli sitame pulo dak Karbi Anglong alongle aphan adang do. Halapu CM abang pulo Karbi Anglong alongle adang ke lapen abat dokok pulo. Sila abat dokok pen apotong latum la-an abang mane kachelang pangkre to nangli puji abang mane kopisi mat. Kali, abat dokoklo pu hala dokoklo. Abat dokoklo pulo dokok, tame non jasemet pet ke nangkeraipi nangbi tekang non jongsi dak non, non neli aphrang Sarke-et Bey arong laso LP school ahem vek si ladak meson ke kilometer 10 aphi dam-etlo pulo tangte. Jongsi 10,334 square kilometer jongsi lapen anparta jongsi adang thelang mane me-ong chotlo padonang. Ta non ke longle dokok ma bang aphan pi-er nang kejoi ron varet nang pek kare bang keche ke besu nangpacherai re hala ke itum ke lake keman me lapen kethekthe kelele alam ke hala ke. Lasi lahai kaprek pek pate pek pek klem klem pen kopima kenangsot hala abang le klem oi. Development tangho akenangsot ke halahai kenangpo. Tame anpar pi, anpar abang ke jongsi adui ahoi longle phelang jongsi cherai thekthe pulo pulo tangte ilitum ke hala ke kelos ke lake itum kevir ke hala daksi kevir pemeji. Pini ke itum development aphan ke lake puta puta lake itum ke regular lake lake pusi vangbompo laso ahormu ke. Ta mut pi abang ke longle phelang aphan jongsi cherai thekthe pune kaprek itum klem uta levi. Apotsi laso aphan patirpik sera lapen amut pi abang ke pini non laso abang kachesong apangdang pon along abang ke, non kedamtang apor longle phelang kachesong soluk sodak lagi itum kadokave ta theklonglo, non dak rat atum ke chesik mek-et si kedolo, ansi hejong ta rat ameipi Karbi Anglong along dolo. Lasi halaso rat ameipi pen ajak amukha alam kacheparai pon ateng pensi pini dak Langkaijan aran to lang ladak abang cheparai ponlo. Lapen pini nelitum birta kelong abang ke haladak la laso kachesong tongsokot pen kachesong abang el pini lethot atumi si ladak Phelangpi along penang anadim abang ke eviction notice pipon pu abangsi halaso abang ke birta long lapen nelitum birta nangle dak la kaprek prek school alongle tangho, soil alongle tangho, elong longle eviction notice kipipon pu halaso abang birta long. Lapen anpar abang ta non dak la pu parai lang nang bank mukha ladak abang latum abang chetereklo, ladak la office mukha ladak abang tereklo, lapu Karbi arong si pon-et non abang ke. Lasi lahai konane konane lahai dot, lahai akeklem abang ta kenangsotlo, lahai ta klem nangpo puta lata nelitum ke demand lo, nelitum ke demand ateng lasi klem klemlo. Ning samlo. Tame lapu-an tot kalilang. Nelitum aphan kenai abang kopima kenangsot abang ke departmental land along ko-ansi kedo ma laso abang ke eviction klem nangji, lapen eviction klempo pu alam chak pensi itum ke kangsam ta kangsam, kekroi ta kekroi, lapen itum ke kachesong ta kangton, nane ke man kipilo alanglitum alamthe aphan ta. Lasi laso abang ta porpiklo, tongsokot pen sorkar pen kachingki aphan non anta alanglitum pen nangphapo pu non abang ta, nane abang ke kapangkre asonsi theklong. Lasi halaso abang ke jongsi kali pu tangte labang ke rat atum tame lake chesik mek-et pensi anuttin lake do lake theklonglo. Lasi jongsi apor do baming honghi pen lake Karbi Anglong arat do-an tame itum ke angdi isivet, ingkung isivet, isi angtong isivet si labang ke isi abang chipat do thuro petang pu halaso abangsi rat do-an aphan pachini ponlo, labang choningri ponlo. Athe non punon punon keklem kedam abang ke chesong ta ajoine pen chesong amat klem nangkoklo. Arjaplo klem nangkoklo. Non asimin klemle klemklelo, asimin chesonglelo. Isi hini klemlelo. Non abang ke laso keklem kapachun ban, kapachun ponji halaso angdengpi aphan abang ke ako puthot atum chesong thu nangkok tahai lang mane lasi halaso aphan abang ke rat atum chesik mek-et pen kedo aphansi choningri-iklo. Halabangso la Volongkom Aji irrigation alongle along abang non puta mane katharle asai mane plenglim kre delang. Halabangso aphuthak nangtum pen non pisi pu kang. Kali alanglitum abang pu abang ke la non phase 2 abang latum eviction klem lang pusi pu he. La phase 2 second phase abang ke puthot council pen chingki chethan chingki cheparai cheparai-ikpo. Lapen ajak abang ke survey abang ta klem tang-et-e lang pusi pu. Lasi survey keklem tang-et-e lang pulote pini pi apotsi la-an kanglen arlo. Pini akehai CEM akehai ta pini alangli konat kedo ke. Pini pupo EM akehai, pini Madhuram Lekthe akehai ta pini alangli abang ke nithom aphi abang ke alangli abang hala ta kardom vek amondir abang dak abang ke tharle nanglelang pusi ke kekhangdun. Ta lapu ke kopine Rongker ilitum Karbi atum adovan tangho, kopine masjid tangho, kopine church tangho, kopine anamghor tangho, lahai abang ke ikuvet pensi alangtum patong phin tame mondir katharle ahut abang halaso si alangli arjap-un thip. Lasi alangli nithom niphli nangji laso aphi tharle pu pu kaningje abang pini alangli dak kangsamri konatlo. Lasi amutpi abang ke lake dak ke neli nivet le kaningje chok kali, neli ason athaksi pini asuri armung havar ingkoi ra throk ara jongsi aseng tongvet ningjelo pulo tangte kechokchedet keplengplede alam ta ave, kechunchede alam ta ave. Pini dak border alam kinoi, longle nangkepet alam kinoi, aron re pen kedo alam kinoi, pini pirthe sonsuri alam kinoi ta jongsi isi angtong isivetlo pulo tangte itum abang ke kachipu kachejongre alam ta ave. The amutpi abang ke laso kachesong ke longle kachesong apotsi ladak abang ke amutpi abang ke la kadokave along ta arpu kedo lapen kenangsot karjap nangpo atum saisi lo ke hala kadokave chechini-etlo si halaso atengsi patirpi pon thip nangpo, patirpi ponlo pulote keplengplede alam ta ave lapen kechunchede alam ta ave. Lasi non sorkar atum ahin pen koso angdengsi keklem hala abang ke isi isi klem pon bomlo ta halaso keklem kedam ateng abang ning sam ponpelang. Klem nanglang. Lasi halaso keklem patirpi ma patirpi ma jongsi patirpipe pule rat atum pen kachesong apangdang rape aphan chesik mek-et pen kedo aphansi pachini thu-iklo. Athe halaso along abang ke pini nelitum inutvet chesong vong pen le kechok-ik kali, nelitum arjap vong pen le kechok-ik kali, anuttin ta arjap rape atum la-ansi plengji hala le. Ethe alam kejutsi abang lalo. council asor mate la ajakong atum aphan ke tharlin besi lake puvek pu lapen abatai pai pubomlo. Setame la border kedo arat atum aphan alongle kekhang aphan nangli pen pisi pere kangji. Kali ladak abang ke la border kedo arat atum pen konane konane ke lasi methang alongsi kechokche do pulo ke. Anuttin mat kali, ta ajahak atum ladak kechokche do abang ke aron ave pu theklor ta rat atum abang ke longle nangthilo pubom ta list ta methangsi pibom. Longle nangthilo pubom ta methangsi longle chejorbom. Longle nangthilo pubom, longle ta methangsi chepekbom, mane kechokche komatlo. Lasi sorkar atum konane kechokche dokok pusi lapen anpar kechokche abang ke rat along ta laso kechokche kethedung do. Apotsi arnisi ta rat amei pi along ta ajahak alam abang rengdeng ponlo, cheparai ponlo. Jongsi longle, jongsi pi aron pi longle lapen pipelo pu theklor chinilo ta pidet pen halaso longle ke lake rat alongle si manpo. Lasi laso abang ke dak tebok terar arat atum si labang ke longle ta konatsi lason aron ave pen kepek kipi ma labang ke, rat atum si labang ke parisim thip nangpo, rat atum si chedeng thip nangpo, lapen konane jongsi lapuson longle kejor kanghu kipi kanghu dobom hala ke, rat atum si akangsai tame kabisar tame padopon thukok nangpo. Lasi halaso atengsi rat do-an chekroilo, rat atum chekroi sar, Karbi arat deng sar ateng alamthe lo, sonthotsi pini Langkaijan along ta laso atengsi lam abang cheparai ponlo, halalo. Tangho, High Court along case dokok tangho, High Court along pu tangho. Nelitum ke aphong aphong lo kaningje. High Court along case dokok abang klem bor-idet noi. Ba contempt of court mate nanglitum court aron ta arkan pet nangji pu pupe, athe nelitum chinilo. Stay order kedotang an abang eviction klem nangji pu hala ta pupe, halaso alam ta batai ko-an paklar-etlo nelitum. Nelitum kipu abang ke stay order kave lapen keklemkle an lapen lap jasemet pet ke PGR pen anparta dak school alongle do. Borlangpher Langpherpi along ladak abang ta soil conservation alongle do, LP school, high school, ME school alongle do, Phelangpi along ta high school alongle, soil alongle do, irrigation alongle do. Lahai konat ma akenangsot lapen akenangji along an abang klem noi lapen klem un pu alam si pu ke. Halahai along le case avelo le, halahai along non ke kali eviction alam nanglelo ne, people of PGR alam ade tik athe itum ke PGR aphan kachesong chot kali, laso kachesong ke. Lapen PGR aphan kachesong mane pini itum ke kechundet lapen kehaidet kali. Amutpi ke Karbi Anglong kangpi alongle jok nangji pusi kachesong pulo tangte, laso longle katharle alam anom ne people of PGR alam ade tik ke. Lasi, laso abang ke Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum jasemet pet lapen CM kehai ta laso abang ke lapuson ka-manipulate abang klem-ikri noi. Kopima keklem un halaso abang klem-ik noi, kopima karjap ne hala abang arjap-ik thi noi. Lapen jongsi klem-ik thi men hala klem-ik thi na chethan do-ik dak noi. Nelitum hala abang ke chipu-ik thai avelo, keklem thek atum abang ke rat atum abang ingsaipo. Apotsi laso abang nelitum abang stay order aphong nangpaklar thulem ta do. Stay order kedo aphan keklem nangji pu kali, stay order kavepin atum aphan pini arni pi apotlo klem thekthe halaso abang le rat aphan abang lam klar chipi-ik noi. Lapen rat atum abang ke kachesong aphan lapen karjap aphan non chesik mik-et si kedo, laso atengsi itum kachesong abang pangdang pon patir pi pon halo la amutpi alam ke. Lasi laso thekdet alam, ethekdet alam ke ruilem det anparta kopima kenangsot halaso alam kachethan lapen chepakeng si keme halalo. Birta news along theklonglo. CM kehai abang ningjelo, stay order dokok pulo. Stay order dokok pu alam abang ke ilitum Karbi Anglong Autonomous Council pen itum la kachesong vek atum ilitum hadak Arboretum along chingvailo, hala dak chingvai ateng abang ke stay order abang ke 339 house abang stay order dokoklo. Baki hini atum abang ke penap penamat alangtum aphan eviction notice pinoi pulo, laso ateng masi eviction notice abang pipedetsi alangtum abang lasonsi klemlo. Puvoiphit setame atumi neli news theklonglo, CM kehai kaningje abang, Tuliram Ronghang sir kaningje abang ke je stay order dokok apotsi eviction sedetlo, lapen ke alangtum aphanta affidavit, PIL pa-file lo Guwahati High Court along. Lasi lake eviction sedet ke lake ne kalilo, stay order dokok pulo tangte ke neta eviction sedet lake court along ke patepek un-elo pusi alang kaningje. Puvoiphit setame stay order kedo atum aphan itum ke patong rat noi, eviction noi pulai pu kali. Stay order ke 339 house atum stay order dolo. Baki hini abang ke eviction lap noi. Lapen ke lake PGR lo. Puvoiphit setame Uttar Borbil along ta hala ta VGR along le abang hala eviction noi pusi nelitum ketoi ke. Ki-un an akam klemlo. Alang stay order ave akam abang klem pusi kipu. Lahelo. Lapen ke hearing abang ke non abang ke avelang setame la February achiklo si hearing do-i pu abangsi High Court advocate pen abang chingki longlo. Lahelo alam abang ke. Lasi CM sir kaningje alam abang ke, la abang ke chokchelo pu abangsi, la abang ke arpu do akam abang alang un an abang chiklem nangpo, stay order kave atum aphan an abang eviction lap noi. Alang kaningje ateng abang lake chokchelo. Lahelo neli pachini angtung abang ke.